Mi chiamo Nino, ho 47 anni. Enrico, chi cazzu ci riri? Oh, ma chi caspitina ci riri? Buonasera, io sono Nino, sono di Paceco, ho 47 anni. Vaiu circannu, vaiu circannu, vaiu circannu, vaiu circannu un'anima gemella. Chi cazzu ci riri, oh? Ma chi caspitina ci riri? A tia u musu ti fazzu scattari, non ci cridi? Ma a mia è un tantu assai ti pari, oh, ne cosi mei sugnu, unni nesciu di... Na sta menti sta facennu video, però. Bravo, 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 bravo. Un ti cazzu, dai, na strada di sicura. Chi cazzu ci riri, oh? Chi cazzu ci riri, oh? Chi cazzu ci riri? Chi cazzu ci riri? Chi cazzu ci riri? Oh, oh, oh. A tia u musu ti fazzu scattari, non ci cridi? Buonasera, io sono Nino, sono di Paceco, ho 47 anni, vaiu circannu un'anima gemella. Cosa volete fare, facete. Se volete chiamare, chiamate. Boh, non è più niente. Chi cazzu ci riri, oh? Ma chi caspitina ci riri? Cosa volete fare, facete. Se volete chiamare, chiamate. Chi cazzu ci riri, oh? Ma chi caspitina ci riri? A tia u musu ti fazzu scattari, non ci cridi? Mi chiamo Nino, ho 47 anni. E sto cercando un'anima gemella. Cosa volete fare, facete. Se volete chiamare, chiamate. Mi chiamo Nino, ho 47 anni. Enrico, chi cazzu ci riri, oh? Ma chi caspitina ci riri? A tia u musu ti fazzu scattari, non ci cridi? Oh yeah!